coro jadi terkenal dan terus lagi jadi viral wa anal jina satu jin iku tak lamu ngerti guna jin ngerti al-ghaib ing perkara sing gaib. Fajama'an nuli ngumpulake sapa Sulaiman sapa Nabi Sulaiman al-kutuba ing pira-pira kitab-kitab yang sudah dibuat oleh para dukun-dukun. Jadi dikumpulkan dari siji wadafana lan mendem kono sapa Nabi Sulaiman ha ing al-kutub. Tapi falamma mata mongko ing dalem semangsane mati. Semangsane kapundhut sapa Nabi Sulaiman dalan nuduhake asyayatin apa pira-pira setan. Alaiha ing atase kitab. Setelah Nabi Sulaiman kapundhut, setan-setan yang mengetahui itu akhirnya membongkar kitab-kitab yang sudah terkubur. Napa nih? Terus alaiha an-nasu bener ora ketok. Dalan nuduhake sapa syayatinu alaiha ing atase kutub an-nasa ing menungso. Fastakhraju mongko padha amrih ngetokake kono sapa an-nas ha ing al-kutub. Fawu jidanuli dan temu via ing dalam kutub as-sihru apa sihir. Faqalu mongko padha ngucap kono sapa syayatin cara gampangan yang ngompor-ngompori innama malaka angin mestine ngrajani utawa nguasai sapa Nabi Sulaiman kum ing sira kabeh biada kelawan ikilah sihir. Fata'allamu mongko padha belajar kono sapa annas ing sihir wa rafatulan padha buang kono sapa annas kutuba anbiyaihim ing pira-pira kitabe pira-pira nabine annas. Jadi kitab-kitab yang menjadi pegangan para nabi yang mestinya dipegang oleh mereka akhirnya dibuang total. Lebih menarik mempelajari sihir ya. Qala ngendika sinten Allah taala wa taala tabriatan krana arai lebaran bebasake li Sulaiman marang Nabi Sulaiman warad dan lan krana arai nolak al Yahudi ing atase wong Yahudi fi qaulihim ing dalem ucapan wong Yahudi ngucap unduru ila Muhammadin unduru ningali sira kabeh ila Muhammadin marang Nabi Muhammad. Ya guru nyebut-nyebut kuno sapa Nabi Muhammad Sulaiman ing Sulaiman fil anbiya'i ing dalem komunitas pira-pira nabi. Jadi Nabi Muhammad itu mengatakan Sulaiman minal mursalin ya. Jadi Nabi Sulaiman itu termasuk golongane para utusane Allah Subhanahu wa taala. Tapi komentar wong Yahudi wa makana ila sahiran wa makana lan ora ono kono sapa Nabi Sulaiman ila sahiran kejaba iku tukang sihir. Ila sahiran kejaba iku tukang sihir. Wa ma kafara lan ora kufur sapa Sulaiman sapa Nabi Sulaiman ailam yakmal. Maksudnya ora kufur ailam yakmal tegese ora ngamalno sapa Nabi Sulaiman as-sihra ing sihir. Li'annahu krana satune al-amal bisihri mengamalkan sihir kufrun iku dadi penyebab kekafiran. Kufrun itu dadi penyebab kekafiran. Pun niki masih perilaku-perilaku orang Yahudi yang nanti sebagai bahan koreksi kita. Wattaba'u ma tatlus syayatinu ala mulki Sulaiman. Ayat ini merupakan kelanjutan dari ayat yang sebelumnya yang menyatakan ketika Rasulullah SAW itu datang dengan membawa Al-Quran yang notabene Al-Quran dan Rasulullah itu membenarkan isi Taurat, ternyata orang-orang Yahudi nabada fariqum minal ladzina utul kitaba kitaballahi wara'a dhuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Jadi sebagian komunitas orang Yahudi itu tidak mau lagi mengamalkan isi Taurat. Dalam ayat yang lain disebutkan kama thalil khimari yahmilu asfaro. Wong paham isine Taurat tapi kok ora gelem ngamalno Taurat. Jadi padakno kaya dening khimar. Itu kriminal yang pertama. Jadi ngerti isine Taurat tapi ora gelem ngamalno Taurat. Ketika Rasulullah itu datang membawa Quran yang karakter dari Rasulullah dan Quran itu membenarkan isinya Taurat. Jadi orang gelem ngamalno Taurat kalau menggunakan ayat ini adalah setelah ada penjelasan bahwa Muhammad membenarkan isi Taurat. Terus lagi wattaba'u ma tatlus syayatinu ala mulki Sulaiman.
Kriminal yang berikutnya, maksiat yang berikutnya adalah orang-orang Yahudi itu mengikuti sihir yang telah dibaca oleh setan. Setan yang mriki ampun diarteni kemudian sing medeni boten nggih. Syayatin itu dalam ayat semisal contoh ning surat An-Nas itu kan ada nggih, minal jinnati wan nas. Jadi yang namanya setan itu ono kalane dari komunitas jin, ono komunitas menungso nggih. Jadi ini sampean perilakunya kayak perilakunya setan. Jadi ini ono wong taat sampean ora seneng, nggih. Sampean dhewe ora selera melakukan ketaatan, itu berarti sampean setan, nggih, setan. Karena arti dari setan semestinya itu seperti ini, nggih. Setan itu kalau sampean artikan secara bahasa Arab itu adalah sesuatu, kalau memang itu perkara adalah sesuatu yang jauh dari rahmatnya Allah. Nisbatnya menungso berarti wong sing adoh sangka rahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mulane ketika kita membaca a'udzu kan a'udzu billahi minasyaitonir rajim nggih. Ya Allah lindungi aku dari setan yang terlaknat atau yang terkutuk. Artinya terlaknat itu jauh dari rahmatnya Allah nggih. Mulane nek ana wong kok adoh sangka rahmati Allah, itu berarti hakikatnya adalah ning nganggo bahasa Quran istilahnya setan. Ono jin kok adoh sangka rahmati Allah juga disebut napa? Setan. Dan ini selaras dalam surat An-Nas, minal jinnati dari komunitas jin, wan nasi dan dari komunitas manusia, nggih. Wis paham nggih? Dadi artine setan. Tapi ora usah saling menuduh, setan kok melu ngaji, ora usah nggih. Ora usah nggih. Karena memang itu arti dari setan. Mulane kata-kata asyayatin yang mriki itu ada dua versi. Ada sayatin di sini itu ada yang mentafsiri komunitas manusia dan jin. Oke, jadi cara gampangnya koalisi antara komunitas jin dan komunitas manusia. Ada yang mengatakan sayatin yang mriki niku cuma dari komunitas jin, bukan dari komunitas manusia. Tapi yang jelas orang-orang Yahudi itu tidak selera mengikuti kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah kepada para nabi, tapi justru lebih selera mengikuti sihir. Dan sihir itu yang membacakan kalau tidak jin adalah manusia. Jin dan manusia yang membacakan sihir tersebut itu disebut dengan apa? Setan. Lah kenapa ada peristiwa yang seperti ini? Sebelumnya itu gini ya. Pada eranya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu Rasulullah mengatakan kepada komunitas orang-orang Yahudi bahwa Sulaimanu minal mursalin. Kenapa kok ana ayat wattaba'u matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman? Itu awal mulanya adalah Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan Sulaimanu minal mursalin. Nabi Sulaiman itu termasuk komunitasnya para rasul. Tapi keyakinan orang Yahudi, mereka itu mengatakan maka ibnu Dawud ila sahiron, putrane Nabi Dawud, yakni dalam hal ini adalah Nabi Sulaiman, itu hanya sebagai tukang sihir, bukan seorang rasul. Berawal dari itu. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengungkap peristiwa yang ada. Peristiwa yang fakta itu adalah kronologinya. Nabi Sulaiman pada saat beliau menjadi seorang raja, itu rakyatnya kan bukan hanya dari kalangan manusia, jin juga ditaklukkan oleh Nabi Sulaiman. Bahkan mendung, salah satu kendaraan Nabi Sulaiman itu mendung. Mulane ning gone ayat Al-Qur'an rawah wa syahrun gudu wa syahrun warwah wa syahrun. Berangkat itu sak wulan, jarak sejauh apapun itu 1 bulan. Mulai ya 1 bulan. Karena saking cepatnya. Karena salah satu kendaraan Nabi Sulaiman adalah mendung. Jadi jarak sejauh apapun itu jarak tempuhnya yang dilakukan oleh Nabi Sulaiman 1 bulan. Gudu wa syahrun warwah wa syahrun. Jadi banyaklah makhluk-makhluk yang di situ dikuasai, ditaklukkan oleh Nabi Sulaiman. Bahkan di antara keistimewaan Nabi Sulaiman itu karo kewan yang selain manusia pun bisa berkomunikasi. Jadi sampai agar jamaah angkleng darmo ya kira-kira kayak gini kula Nabi Sulaiman. Jadi karo wedhus ya iso ngomong, ya paham memang. Memang itu kelebihan dari Nabi Sulaiman alaihissalam. Lah, dari keistimewaan yang seperti itu, kemudian mbok piye-piyeno orang-orang atau makhluk yang ditaklukkan oleh Nabi Sulaiman itu nek cara gampang isih mangkel, nggawa mangkel.
Akhirnya ada penyelundup yang pada saat itu nulis sihir atau apalah, pokoknya sejenis sihir yang ditaruh di bawah singgasanai Nabi Sulaiman tanpa sepengetahuan Nabi Sulaiman. Ya, tanpa sepengetahuan Nabi Sulaiman. Ketika Nabi Sulaiman itu kapundhut, kemudian singgasana itu dibongkar. Setelah dibongkar ternyata sihir itu ditemukan. Kemudian terjadilah yang namanya huwa. Orang-orang yang menjadi coro istilah wong-wong munafik, pembenci-pembenci Nabi Sulaiman, kemudian memunculkan isu. Ternyata Nabi Sulaiman itu mampu menjadi seorang raja karena Nabi Sulaiman menguasai ilmu sihir. Okay. Dan itu sangat wajar, ya, sangat wajar. Kenapa? Karena eranya Nabi Sulaiman itu ilmu sihir lagi maju-maju nih. Sehingga sangat wajar ketika ada isu yang kemudian diviralkan bahwa Nabi Sulaiman adalah tukang sihir. Okay. Jadi punane-punane kaya ngono-ngono ya. Engko saingan kok ya sing apa? Sing koalisi karo sing di luar koalisi kok tukaran wis biasa gitu. Awet dhewe sono kan. Jadi ada komunitas yang tidak suka dengan Nabi Sulaiman tapi ditaklukkan oleh Nabi Sulaiman menjadi penyelundup ndokok sihir ning gone ngisore singgasanai Nabi Sulaiman. Ketika Nabi Sulaiman kapundhut singgasana itu dibongkar, ternyata ditemukan sihir. Kemudian yaitu ya, menyampaikan berita-berita huwa ya, diviralkan bahwa Nabi Sulaiman adalah tukang sihir. Lah ternyata informasi yang viral ini berkelanjutan. Ya, berkelanjutan mulai sakwuse Nabi Sulaiman itu kapundhut ngantos erane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan banget suwe nih. Jadi di kalangan orang Yahudi, Nabi Sulaiman itu memang statusnya adalah tukang sihir, bukan sebagai seorang rasul. Ya, kalau raja kan jelas, ya, status beliau menjadi raja itu jelas, ya, jelas kalau Nabi Sulaiman itu. Tapi bukan sebagai seorang rasul, melainkan tukang sihir. Lah, isu-isu yang mengatakan Nabi Sulaiman itu menjadi seorang sihir begitu lama, sawise Nabi Sulaiman kapundhut sampai Kanjeng Nabi. Sehingga Kanjeng Nabi perlu mengungkap fakta yang ada ning gone kalangane orang Yahudi bahwa Sulaiman minal mursalin. Nabi Sulaiman itu dari komunitas para rasul utusannya Allah Subhanahu wa taala, bukan tukang sihir. Ini fakta yang ada, ya, faktanya ada. Itu cerita yang pertama. Cerita yang kedua adalah ada peristiwa memang jin itu bisa menyadap. Eling-eling ya. Nek cara istilah wong saiki bisa menyadap. Artinya gini nggih, ketika Allah Subhanahu wa taala menyampaikan titahnya, dawuh Allah piye ning gone malaikat. Cara gampangane Allah memberikan tugas ning gone malaikat ning gone langit. Itu jin bisa menyadap. Ya krungu banyak. Tanpa ada yang mengganggu. Ya, tanpa ada yang mengganggu. Lah ketika jin itu sudah mendengarkan informasi dawuh Allah Subhanahu wa taala ning gone malaikat iku piye, kemudian jin iki menjumpai para dukun. Nggih, menjumpai para dukun. Tapi sebelum informasi itu disampaikan ning gone dukun, berita yang benar, yang benar-benar dia dengar dari Allah Subhanahu wa taala itu sudah dicampur dengan sebagian riwayat mengatakan 100 kedustaan. Informasi satu benar itu dicampur dengan 100 kedustaan. Jadi ya 1:100. Okay, 1:100 dicampur. Setelah dicampur baru diinformasikan tek kabar oleh para dukun. Setelah tek kabar oleh para dukun, karena saking kreatifnya dukun ya, cerita-cerita dari jin itu kemudian didokumentasikan. Okay, didokumentasikan. Setelah didokumentasikan, ternyata hal yang seperti ini didengar oleh Nabi Sulaiman alaihi salam. Okay. Setelah didengar oleh Nabi Sulaiman, kemudian Nabi Sulaiman mengeluarkan instruksi kitab-kitab dukun itu kumpulno dadi siji kemudian dikubur. Okay. Kemudian dikubur. Setelah dikubur, Nabi Sulaiman kapundhut, kemudian setan-setan tadi ya. Okay, yang notabene adalah jin itu memberikan arahan kepada manusia niku dulu Nabi Sulaiman ngubur apa kitab itu, kemudian digali ternyata ketemu. Setelah menemukan kitab-kitab hasil karyanya para dukun itu, ternyata mereka orang Yahudi itu lebih selera mempelajari ilmu perdukunan.
daripada mempelajari kitab Taurat, nggih, mempelajari kitab-kitab yang merupakan gawanane para nabi, nggih. Yaitu piye nggih? Kula nek istilahna nggih kadang pancen ngono nggih. Karo suwo iku selera, karo ngaji ra patek minat. Ya kayak seperti itu nggih. Memang tantangannya seperti itu, nggih. Memang tantangannya seperti itu. Mulane aku ra patek ya mau pancen bocah iswa ya mau ya bocah itu. Dan saya gak mau mengamalkan, gak mau mengamalkan. Kadang untuk kepeksa tak ngamalno, tapi aku yakin ya ora mandi ngono. Gak ora mandi. Padahal ora bidangnya ning bidang apa? Bidang suwo. Karena saya takut khawatir, nggih. Label saya sebagai suwo itu lebih viral daripada saya ahli ngaji. Kayak peristiwanya Nabi Sulaiman itu kan sudah ekstrim. Masa di komunitas sendiri. Nabi Sulaiman itu diutus Allah ning komunitas Bani Israel dan itu orang-orang Yahudi. Masa setelah Nabi Sulaiman kapundhut, kemudian jabatan yang viral ternyata sahirun, tukang sihir. Bukan nabiun, bukan rasulun, tapi napa? Sahirun. Dan itu berjalan beberapa tahun sampai Rasulullah SAW diutus dari seorang nabi. Padahal di komunitasnya sendiri. Beda nek komunitas lawane, wajar itu. Ini di komunitasnya sendiri. Tapi terkenalnya Nabi Sulaiman sebagai tukang sihir, bukan sebagai seorang rasul. Kemudian lagi, cerita kaitannya penyadapan itu memang begini. Ning gone kitab Sahih Bukhari ini wonten nggih, memang tentang penyadapan itu ada. Jadi jin bisa menyadap komunikasi antara Allah dengan malaikat. Jadi Allah ngendika piye ning gone malaikat iku jin bisa mendengarkan. Tapi peristiwa itu selesai setelah Rasulullah SAW dilahirkan. Ketika Rasulullah SAW dilahirkan, jin itu sudah tidak bisa menyadap. Ini adalah maziyatun min mazaya Rasulullah, satu keistimewaan yang dimiliki oleh Rasulullah. Jadi ketika Rasulullah itu dilahirkan, yang namanya jin itu sudah gak bisa menyadap. Sekali ono jin kok mau menyadap, iku mesti ono lintang sing ngejar. Mulane salah satu statusnya lintang itu adalah rujuman lisyayatin, sebagai alat yang digunakan untuk melempari setan. Lah setan yang dimaksud di sini adalah jin. Lah iku nek pas ketepaan kok kena, ya kobong tenan. Jadi ketika ono dukun-dukun kok ngomong ketoke nglantur, ya ora sampean percaya. Nek biyen iso ono mungkin bener karena jin iso menyadap, hanya saja hasil sadapannya ini dicampur dengan kedustaan yang jumlahnya 100, jadi 1:100. Tapi setelah Kanjeng Nabi itu dilahirkan, jin itu sudah gak bisa menyadap. Jadi nek ono buku-buku yang di situ kok keluaran erane Rasulullah SAW, itu jelas mlebu Lah nek songkon nenek moyangnya zaman Nabi Musa atau zaman Nabi Sulaiman itu masih ada potensi benarnya. Tapi kalau dikumpulkan, ditulis, dirumuskan setelah Rasulullah SAW dilahirkan, itu jelas mlebu karena tidak ada potensi benarnya. Ya, jadi ono jadi jin itu nyadap zaman Kanjeng Nabi, akhirnya dikejar nganggo apa? Lintang. Ya iku nek pas ketepaan kena ya wis kobong. Mulane nek cara istilah guyonane wong Jawa, dadi kadang ana grenduwo ya gara-gara ngene iku nggih. Dadi jin arep nyadap gak sukses tiba nganggo lintang. Akhire ceblok. Lah ceblok pas ketepane nggone wit pring. Akhire ya ana grenduwo, ana pocong, ana puyul barang jenenge. Lembor tuyul si model piye. Seterusnya. Maksudnya itu cerita seperti itu ada dalam kitab Sahih Bukhari ini wonten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Terus wama kafara Sulaiman, nggih. Nabi Sulaiman itu mboten kafir. Artinya mboten kafir itu tidak mengamalkan sihir. Karena mengamalkan sihir itu adalah salah satu kekufuran. Dadi ngeten nggih. Ada mengamalkan sihir, ada mempelajari sihir. Dadi benten. Ya, dalam hukum Islam itu memang beda. Kalau sampean mempelajari ilmu sihir itu mboten napa-napa. Nggih. Monggo mawon nggih, sampean mempelajari ilmu sihir itu mboten napa-napa. Sampean mendokumentasikan ilmu sihir itu mboten napa-napa. Yang dilarang itu adalah mengamalkan ilmu sihir.
Mengamalkan ilmu sihir pun menurut sebagian ulama itu diharamkan kalau memang tidak menimbulkan manfaat yang jelas. Tapi nek sekiranya menimbulkan manfaat yang jelas, maka tidak diharamkan. Contoh kayak gini. Ono omah-omah ternyata lanang itu tukaran. Sampai 3 bulan tukaran, pegat ya ora jelas pegatane. Ya. Jarene pisah ranjang ternyata agar dalu ya turu sak ranjang misalnya. Tapi ketok tukarane ketok. Sampai punya ilmu sihir. Kemudian sampai hus-husno sing sekirane wong lanang karo wong wedok dadi akur meneh. Iki cara sebagian ulama mboten haram. Cara sebagian ulama nggih mboten apa? Mboten haram. Ini kan namanya mengamalkan ilmu sihir. Kenapa tidak diharamkan? Karena teng mriku ada kemaslahatan yang jelas, yaitu ndamekno wong loro sing tukaran. Tapi cara sebagian ulama yang lain mboten. Semuanya ditutup total. Artinya mengamalkan sihir itu hukumnya haram. Mengamalkan sihir itu hukumnya haram. Kenapa sampai diharamkan? Meskipun kadang menimbulkan sebuah manfaat, menimbulkan sebuah kemaslahatan. Karena ada peluang, ada potensi engkau tek gunakno untuk yang berikutnya untuk sesuatu yang tidak baik. Jadi pertama semisal sampean sinau ilmu sihir, sukses, sukses sinau ilmu sihir. Sampean gawe jajal, ono wong bebojoan tukaran terus sak omah. Sampean hus-husno ternyata hasil akhirnya damai. Lah goro-goro sampean mantep akhirnya ono bebojoan loro akur akhirnya sampean coba. Ya, muga-muga pegatan. Akhirnya pegat tenanan. Wah cocok ini, pas ketepaan gula rondo kan cocok ini. Lah yang dikhawatirkan oleh Islam itu seperti itu. Yang dikhawatirkan Islam itu seperti itu. Kemudian lagi, bagi ulama-ulama yang mengatakan mengamalkan sihir itu diperbolehkan, itu pun dengan catatan. Tadi catatan yang pertama harus ada maslahat. Yang kedua, kita harus mengerti sihir yang kita baca itu kira-kira itu melanggar syariat atau ora. Kalau nanti sekiranya kok yang sampean baca melanggar syariat, meskipun tujuannya itu apik, tetap gak oleh. Padha kan karo ngene gambaran kita faktakan nggih. Umpama ana wong lanang zina karo wong wedok, atas nama nyenengno wong wedok. Wong wedok ya seneng. Kan tetap haram. Meskipun dadekno wong liya seneng. Kenapa? Karena cara yang ditempuh adalah sesuatu yang haram. Mulane sampai wonten kaidah al-ghayah la tubarirul al-wasail. Yang namanya tujuan itu tidak memperbolehkan sebuah wasilah yang haram. Tujuannya sampean apik tapi caranya keliru, ya akhirnya jadi keliru. Ya kaya mau contoh gampangane nggih, tak contohno sing ekstrim. Sampean pengen nyenengno wong wedok. Tapi dengan cara zina. Nggih. Wis tek zinane sing wedok ya seneng, sing lanang apa meneh? Ya seneng. Kan pada seneng ya, pada seneng. Tapi karena caranya keliru dalam aturan Islam tidak diperbolehkan. Ojo positif-positif, sepenting kan apik, niatnya kan apik. Niat apik tapi aku kudu ngerti porsine nggih. Dadi wonten kaidah al-ghayah la tubarriru al-wasail. Tujuan itu tidak memperbolehkan sebuah wasilah yang diharamkan. Jadi tujuannya sampean apik tapi wasilahnya elek, iku boten angsal. Padha karo ngene iki lho, sampean pengen nulung wong fakir. Nggih, pengen nulung wong fakir, pengen ngowahi BLT ning gone wong fakir. Tapi sampean dhewe duit ae ora duwe, ora gawadeg duwe. Akhirnya sampean korupsi. Lah korupsi ini juga tidak diperbolehkan. Nggih, tidak diperbolehkan. Meskipun tujuannya sampean gawe bantu wong fakir. Bantu wong fakir kan jelas apike. Tapi karena tujuannya itu keliru, akhirnya ya keliru. Bahkan bukan hanya seperti ini. Nih gone zamane sahabat iku wonten. Ana sahabat melu perang, jelas melu perang, wong Islam ya menang. Bareng menang kan entuk ghanimah. Nggih, entuk jaran perang. Tapi pada saat itu ghanimah iku durung tek bagi Kanjeng Nabi. Durung tek bagi Kanjeng Nabi, ternyata ana sahabat sing jupuk. Kira-kira umpama tek bagi, sahabat iki entuk jatah. Tapi karena pada saat itu belum dibagi oleh Rasulullah, sahabat itu mengambil, padahal sidik jumlahnya, ya, padahal apa? Sidik.
Niku ternyata konangan Kanjeng Nabi ya senene Kanjeng Nabi. Padahal kira-kira sahabat itu untuk jatah. Nggih. Dadi sing jelas wonten kaidah al-ghayah la tubarriru al-wasail, sebuah tujuan yang baik itu tidak memperbolehkan wasilah yang diharapkan oleh Islam nggih. Contoh kaya mau nggih, sampeyan pengen nyenengno wedok tapi jalur sing sampeyan temu ternyata sampeyan kelone. Iku mboten angsal nggih. Mbok pipino kelon dalam hal ini apa? Haram nggih. Wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina, lan angin tetapine pira-pira setan lafat lakin nabi tasdidi kelawan den tasdid nune wa takhfifi lan den ringanake nune iki. Dadi wonten qiraah walakinis syayatinu, ana qiraah walakinna syayatina. Kafaru padha kafir kuno sapa syayatin. Wujud kekafirane yu'allimuna an-nasa sihra. Yu'allimuna haling mulang kuno sapa syayatin an-nasa ing manungsa as-sihra ing sihir. Al jumlah tu utai jumlah halun iku dadi hal min dhamiri kafaru saking dhamiri lafat kafaru. Wa yu'allimuna lan padha mulang kuno sapa syayatin hum ing annas ma ing perkara unzila kang den turunake kula apa mat den turunake alal malakaini ing atase malaikat loro. Alal malakaini ing atase malaikat loro. Ai ulhima tegese den ilhami kuno sapa malakaini ing ma minas sihri nyatane sangka sihir wa qur'a lan den waca kono apa lafat malaka ini bi kasri lami kelan kasri lam alkainaini kang ana karone biba bila ing dalam tanah Babylon. Iki terus istilah saiki Babylon. Baladun siji negara fi sawadil Iraqi ing dalam tanah sawadil Iraq. Harut rupane Harut wa Marut lan Marut, rupane malaikat loro siji Harut loro Marut. Badal itu dadi badal au atfu bayan untuk atuf bayan lil malakaini kedue lafat malakaini. Kala ngendika sapa Ibnu Abbas huma utai malakaini ku sahirani tukang sihir karone. Kana kang kono-kono sapa malakaini iku yo alimani ngulang sapa malakaini asihra ing sihir. Wakilah den ngendikake malakane ku malaikat loro unzila kang den turunake dikon medhun kulo sapa malakaini li ta'limihi krana ngulang. Li ta'limihi krana ngulang sihir ibtilaan krana arai cobaan minallahi saking Allah nyoba linasi marang manungsa. Linasi marang manungsa. Bagi kaitannya kalian perjalanan selanjutnya, cerita selanjutnya kalian setan-setan gitu. Jadi setan-setan itu pada akhirnya divonis oleh Quran kafaru, mereka yang kafir. Bentuk kekafiran mereka itu adalah yu'allimunan nasa sihra wa ma unzila alal malaikat ini. Jadi mereka mengajarkan kepada umat manusia tentang sihir dan sesuatu yang diturunkan kepada kedua malaikat. Itu rupane Harut wa Marut. Yang pertama yang berkaitan dengan Harut dan Marut, yang kedua adalah Babylon, ya. Babylon itu pancen tanah di mana banyak sekali tragedi ekstrim sing terjadi ning gone daerah itu. Contohnya di antara Sayyidina Husain. Sayyidina Husain itu dipenggal ya di Babylon itu, ya, di Irak, guys. Ya pancen itu ya. Ya sekarang orang Saddam Hussein bareng mati pancen ya sing ngono. Ya pancen tanah-tanah nek cara gambarane menawa cara istilah tanah pembawa sial ya lokasi pembawa sial. Di antaranya adalah korbannya Sayyidina Husain dipenggal ya di Babylon. Yang kedua kaitannya dengan Harut wa Marut. Ya, Harut wa Marut iku asline iku malaikat napa boten? Nggih, asline malaikat napa boten? Itu di kalangan ulama pancen khilaf. Kalau kita menggunakan redaksi Quran itu memang benar-benar malaikat. Ya, karena redaksinya adalah ma unzila alal malaikat ini, sesuatu yang diturunkan kepada kedua malaikat. Lah kedua malaikat itu ternyata Harut dan Marut. Ya. Jadi kita menggunakan redaksi Quran memang benar-benar malaikat. Tapi tidak bisa kita pungkiri, sebagian ulama itu berpendapat Harut wa Marut itu bukan malaikat, padahal benar-benar tukang sihir. Ya, benar-benar tukang sihir. Kalau kita berbicara atas nama Harut wa Marut itu adalah malaikat, yang mana karakter dari malaikat itu layak sunallah wa yaf'aluna ma yu'marun. Karakter malaikat itu tidak mungkin maksiat kepada Allah karena potensi maksiat gak ada. Wa yaf'aluna ma yu'marun,
dan pasti akan menjalankan sesuatu yang menjadi perintahnya Allah kepada mereka. Sampean kui iso maksiat itu kan karena ada potensi maksiat. Siji duweni nafsu, loro tek godho setan, sing nomor 3 tek godho koncone sisane. Jadi peluang-peluang maksiat memang ada. Tapi kalau malaikat gak ada. Nafsu tidak punya. Setan gak mungkin ganggu. Karena tugasnya setan ora ning malaikat. Setan itu kira-kira wani ganggu ning gone keturunan Nabi Adam. Sehingga malaikat gak menjadi target gangguane setan. Wes nggih. Jadi karakter dari malaikat adalah yaitu la ya'sunallah wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka tidak mungkin akan bermaksiat kepada Allah dan pasti menjalankan sesuatu yang diperintahkan Allah kepada mereka. Itu karakter dari malaikat. Lah, kemudian kaitannya dengan Harut wa Marut. Harut wa Marut itu dalam ceritanya para ulama memang ada beberapa versi. Ada beberapa versi. Harut dan Marut itu pernah mengkritik afalnya atau perilakunya umat manusia. Lah iya, wong wis tek wae rezeki pengiran, wis tek penakno pengiran, ngono kok wani karo pengiran. Itu diantara sindiran Harut dan Marut kepada umat manusia. Ketika Allah Subhanahu wa taala mendengarkan komentarnya Harut dan Marut seperti itu langsung tek komentari Allah Subhanahu wa taala. Komentarnya Allah Subhanahu wa taala, sampean ora iso nglakoni maksiat itu gara-gara gak ada peluang maksiat. Umpama sampean takwai nafsu koyok umat manusia, maka ada peluang sampean melakukan maksiat dan mungkin sampean juga melakukan maksiat. Akhirnya coba pengiran tenan. Harut dan Marut iku tekwai nafsu pengiran. Yang awal mulanya tidak punya nafsu, diwai nafsu Allah Subhanahu wa taala. Bareng tekwai nafsu Allah Subhanahu wa taala, tekon medhun ning bumi. Bareng medhun ning bumi ketemu wong wedok. Ketemu wong wedok itu jenis Zuhra. Sebagian ulama membaca Zahra. Oke, jadi ada yang mengatakan Zuhra, ada yang mengatakan Zahra. Yang jelas wong wedok ayu. Oke, wong wedok ayu. Bareng medun pertama kali ning gone bumi, ternyata pertama kali yang mereka lihat itu cuma kemaksiatan. Satu wedoan, loro ngombe miras, telu mateni wong. Iki coba di malaikat, ya. Malaikat ngeritik menungso kualat tetep kualat. Bareng tek wae nafsu medun ning gone bumi, itu ada 3 kemaksiatan yang mereka lihat. Potensi maksiat yang mereka lihat, satu wedoan, loro mateni wong, sing nomor 3 yaiku ngombe miras. Nggih. Kemudian mateni wong karo ngombe miras iku wis lakoni Harut dan Marut. Sing ketiga, Harut dan Marut itu merayu seorang wanita ya ayu jenenge Zuhra. Sebagian ulama mengatakan Zahra. Nggih. Ora kok Fatimah Zahra mboten nggih. Zahra, nggih. Dirayu. Bareng tek rayu orang asilno. Wong wedok iki ngomong ning gone Harut dan Marut, aku gelem. Ini cara bahasa kasarannya sampean nikahi atau sampean ya zinani itulah, nggih. Tapi dengan satu syarat. Tolong ajari aku sebuah bacaan yang sekiranya saya itu bisa naik ke langit. Oh, jenenge Harut dan Marut terus ketok nafsune nggih. Akhirnya bacaan itu diajarkan kepada Zahra. Setelah diajarkan, Zahra kuwi apal, tapi Harut dan Marut gak apal meneh. Akhirnya wong wedok sing Zahra iku maca nggih, maca bacaan yang diajarkan oleh Harut dan Marut itu. Setelah dibaca langsung munggah. Bareng munggah dadi lintang jenenge dari. Wes iku cerita mbok fiktif, mbok ora pokoke iku ceritane ulama kaya ngono. Dadi kadang ulama ya cerita ketoke ora masuk akal, tapi iku ceritane ulama. Mulane aku wani cerita. Ya ngene apa? Tapi Harut dan Marut sendiri nggak bisa. Bacaan yang sudah diajarkan kepada wanita itu piyambake arep balen iku ora iso. Akhirnya ora iso balen ning langit. Sehingga Harut dan Marut itu di bumi akhirnya melakukan beberapa kemaksiatan. Jadi malaikat kok ngeritik menungso alamat. Boleh kecoba.
Kualat-kualat nggih. Meskipun menungso kelakuane maksiat nggih, kelakuane apa? Maksiat. Itu harut dan marut. Dan sebagian ulama nggih, dan ini yang lebih saya seret ya. Kalau cerita tadi ora patek seret aku ya. Tapi ya cerita ini lama itu ya. Kadang aku ya seret, kadang ora seret. Tapi sebagian ulama mengatakan malaikat Harut dan Marut itu diturunkan di bumi memang atas nama menguji umat manusia. Ya. Menguji umat manusia diantaranya adalah lewat ilmu sihir. Jadi mereka itu ditugasi oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengajarkan ilmu sihir. Dan itu nanti akan kelihatan mulai ayat wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnah. Ya. Wa ma yu'allimani lan ora padha mulang kono sapa Harut wa Marut min ahadin ing wong suwiji zaidatun iku min zaidah hatta yaqula sehingga ngucap kono sapa malaikat ini lahu marang ahad nushan korona arai nasihati innama nahnu angin mestine utawi kita fitnatun iku dadi coba ai baliyatun tegese coba minallahi sangga Allah ni nasi marang manusa liam tahina drapun yen to uji sinten Allah hum ing annas bitaklimihi kelawan ngulang sihir. Faman mongko utahe sapa wong ta'ala iku belajar kulo sapa man ing sihir ya kafar mongko kufur kulo sapa man. Waman utahe sapa wong taroka iku ninggalake kulo sapa man ing sihir ya fa mongko utahe man iku mukminun iku mukmin sing belajar sihir ya akhire dadi kufur, sing ora gelem belajar sihir akhire dadi mukmin. Fala takfur mongko aja kufur sapa sira kabeh. Kita alumi kelawan mempelajari ilmu sihir. Fa'in aba illa ta'lim. Fa'in aba mongko lamun emoh illa ta'lima kejaba mulang. Allama ngulang kono sapa Harut wa Marut hu ing sihir. Faya ta'alamu namung kepada belajar kuno sopo annas min huma sangking Harut lan Marut ma ing sihir yufarriku nakang podo iso misahno utawa megatno kuno sopo annas bi kelawan ma bainal mar'i ing dalam antarane wong wa zaujihi lan bojone wong. Bi ayu begitu gambare kelamin to dadekake muring-muring. Kono sapa wong pulan ing saben-saben suci ilal akhari marang wong kang liya. Ilal akhari marang wong kang liya. Nggih, iki ayat yang menunjukkan bahwa Harut dan Marut itu diturunkan memang murni sebagai ujian dari Allah untuk umat manusia nggih. Dadi wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Jadi sebelum Harut wa Marut itu mengajarkan kepada umat manusia tentang sihir, mereka itu berkata kepada umat manusia atas nama menasihati innama nahnu fitnatun, kami hadir ini sebagai cobaan, oleh karena itu fala takfur, maka kamu jangan kufur, artinya jangan sampai mempelajari ilmu sihir. Tapi karena memang sudah mereka itu karakternya sudah tertarik, ya tetap mempelajari itu ya. Tapi yang jelas tugas malaikat dia mengatakan innama nahnu fitnatun fala takfur itu benar. Jadi menasihati umat manusia supaya tidak mempelajari ilmu sihir itu sudah benar. Tapi satu sisi karena tugasnya malaikat itu mengajarkan ilmu sihir, ya mereka apa? Ajarkan. Jadi kadang gini, kita itu tidak diberi sesuatu itu kadang justru malah menguntungkan. Jadi koyo ngene iki, koyo wong Yahudi yang awal mulanya tidak paham tentang ilmu sihir, tidak bisa ilmu sihir. Akhirnya mereka itu bisa ilmu sihir. Ternyata digunakan yang tidak guna-guna. Fa ta'allamuna minhuma ma yufarriquna bi bainal mar'i wa zawji. Mereka mempelajari sesuatu yang dapat memisahkan pasangan suami istri. Asline sak omahe tentrem ayem guyon karo anake, gara-gara nganggo bus-bus. Akhirnya pegatan. Ya, mulane ki nudono memang ilmu sihir itu ono lho. Ilmu sihir itu apa? Ono. Tapi pelaku-pelaku orang yang mengaku sebagai penyihir dan seterusnya, iku ora mesti bener. Engko nang trik tok, ya sing lagi viral apa? Trik tok. Tapi yang jelas ilmu sihir itu memang benar-benar ada. Ya, memang benar-benar apa? Ada.
Lah, koyok ngelmu sing ngene iki nuduno ngelmu sing yadur utawa ngelmu sing ora manfaat. Lebih baik kita tidak mendapatkan ilmu yang seperti ini. Mulane Kanjeng Nabi bolak-balik ndonga, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa. Ya Allah, lindungi aku dari ilmu yang tidak bermanfaat. Padahal Kanjeng Nabi nggawa ngelmu iku mesti manfaat itu Kanjeng Nabi. Ngelmu sing ora manfaat ku sing kita gawa. Ana kalane manfaat, ana kalane ora. Lah semoga saja kita itu dilindungi oleh Allah dari ilmu-ilmu yang tidak bermanfaat. Lebih baik kita tidak diberi ilmu yang seperti itu daripada diberi. Wes ya. Dadi ana istilah ning gone kalangane para al-mutasawwifin, ahli-ahli tasawuf, iku wonten dawuh almanu ainul ataf. Sampeyan ora tek wae iku justru malah hakikate tek wae. Sampeyan ora tek wae hakikate malah di wae. Contoh sederhana kaya ngene iki. Ana rombongan arep ora ning Surabaya. Nggih. Kira-kira ana rombongan ora ning Surabaya jumlahe wong suwida. Ternyata wayahe berangkat ana wong siji sing ketinggalan. Tengah dalan ternyata bise tabrakan mati kabeh sak bis. Dadi ana wong siji sing dilarang pangeran ora numpak bis akhirnya dene ketinggalan. Iku hakikate dene justru malah tek wae keslametan. Nggih. Mulane ning gone dawuh ulama kaya ngono nggih, al-man'ul ainul atau kita tidak dikasih itu justru hakikatnya malah tek wae. Ya pirang-pirang guys, misal sampean nggih, umpama Pak Hadi iki lho ya Pak Hadi umpama nggih, kok waris tenan nggih. Dadi ora ono segage blas nggih. Segage cara gawe pengumuman jam sakmene wis tak tutup aku kaji dhisik, umpama ora ngefek, umpama ora ngefek. Akhirnya kan ngurusi pasien terus. Bareng ngurusi pasien terus akhirnya ora tau ngaji. Dik wae malah orang ngaji, umpama ora tiwai pasien malah dene ngaji. Lah kayak contoh-contoh seperti itu banyak ya. Dulu yang pernah kejadian itu di sarang ada ya. Di sarang itu ada ono wong sak rombongan arep tilik tanggane ning gone rumah sakit Rembang. Lah sebagian orang wong loro wong pira niku iku ketinggalan rombongan. Ya, dadi mobile berangkat bareng tekan seluke nyemplung segoro. Lah jero. Akhirnya banyak yang meninggal. Lah wong loro iki senenge ra kaprah. Seneng atas nama diberi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dekne ya susah gara-gara ana dulure sing melu nyemplung lautan. Tapi satu sisi kan seneng dekne selamat gara-gara ora melu apa rombongan. Barokah ketinggalan mesti ono nggih, barokah ketinggalan ono. Tapi sampean ojo ngono ngaji penak ketinggalan ngaji wae daripada apa ngaji yo. Dadi al-man'u ainul atha nggih. Mulane kita niku te ajare Kanjeng Nabi salah setunggalipun wiridan Allahumma la mani alima ataita wala mu'ti alima manata wala yanfa'u dzal jaddi mingkal jad nggih. Dadi nek pangeran ngersakno ngowahi pasti tidak ada siapapun yang mampu menghalangi. Nah, tapi nek pangeran iku orang ngowahi tidak ada satupun orang atau makhluk yang akan memberi kita. Itu diantara wiridane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma la mani alima aqaita wala mu'ti alima manata wala yanfa'u dzal jaddi minkal jad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma hum lan ora ana utawi sahara sahara tu tegese tekan sihir bidori naikum bayane kabeh bi kelawan sihir bi sihir tegese kelawan sihir. Min utaimin zaidatun iku tambahan. Min ahadin orang bayani ing wong suci ila bi idznillah kejaba kelawan idine Allah. Ai bi iradati tegese kelawan kersane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, dadi hakikate tukang sihir iku ora iso bahayani siapapun kecuali atas kehendaknya Allah Subhanahu wa taala. Nggih, dadi sampean kudu mantep di mana apapun yang terjadi di alam raya ini semuanya itu murni takdiri Allah Subhanahu wa taala nggih. Nisbate kaya ngene di antara yang dicontohkan oleh ulama-ulama ahli tauhid. Umpama ana wong kok mati nggih. Ana wong mati gara-gara tik pateni tanggane. Iku hakikate wong sing mati iki pancen jatahe sangka pengiran sakmono. Cara istilah bahasa umume sing mateni tetep Allah Subhanahu wa taala. Ora kok gara-gara tik pateni napa? Tanggane. Lah dene pas ketepaan bareng karo prilakune tanggane iku pas ketepaan. Tapi hakikate sing mateni tetep Allah Subhanahu wa
wa taala. Lah meskipun dalam aturan dunia wong sing mateni tetap kriminal, tetap dosa. Ya, tapi kalau kita berbicara tentang hakikate sing mateni adalah Allah Subhanahu wa taala, ya. Dadi sing iso nekakno madharat bahaya, sing iso nekakno manfaat itu kabeh Allah Subhanahu wa taala. Kita itu gak bisa apa-apa. Umpama kita kok iso apa-apa sesuai dengan kehendak kita yakin orang mungkin sengsara. Kita kan tetap pengen urip penak, rono penak, rene penak, terhormat dan seterusnya. Karepe kan ya ngono. Tapi ternyata orang mungkin kabeh kanggo sampean. Soalnya apa? Pangeran orang ngersakno kuwi. Lopo kangelan barang. Ya. Kita urip ning gone donya kangelan iku ya kabeh kersane Allah Subhanahu wa taala. Mulane cara prinsip yang ditanamkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khususnya kanggo wong mukmin iku ning gone hadis Sahih Muslim wonten nggih. Ajaban li amri mukmin inna amruhu kullahu khair. Pangeran sampai gawe sungguh menakjubkan perilakunya orang mukmin. Segala urusannya, segala perilakunya mesti apik. In asabathun na'ma syakara fakana khairan lahum wa in asabathu dharra fasabara fakana khairan lahum. Ciri khas wong mukmin sing bener-bener mukmin itu adalah ketika mendapatkan nikmat pintar nyukuri dan itu yang terbaik bagi dia. Tapi nek entuk musibah ya sabar dan itu juga yang terbaik bagi dia. Artinya syukure kita ya tetap apik, sabare kita ya tetap apik. Itu ajarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi harus dikawal dengan keimanan, nggih. Dikawal dengan apa? Keimanan. Mulane bolak-balik ajarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku sampean ngurmati tangga ya atas nama imane sampean. Supaya kita ngurmati tangga kuwi tetep digajar Allah Subhanahu wa taala. Wes pokoke iki kaitane kalian ilmu tauhid wa ma hum bidarina min ahadin illa biidznillah. Jadi hakikate tukang sihir itu ora iso bahayani siapapun kecuali atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Lah sampeyan ora usah pengen aneh-aneh nggih. Wis normal wong kan piye ya piye ngono lah. Contoh kaya ngene nggih. Kanjeng Nabi itu berulang kali memberikan contoh kepada kita. Urip ku normal-normal wae. Artine ning gone donya ya ana kangelane, kadang ya seneng. Ojo kok sithik-sithik sampeyan pengen keramat wae. Pengen mau Mekah celing tekan Mekah. Ora usah kaya ngono biasa-biasa wae nggih. Kaya Kanjeng Nabi Muhammad. Dalam beberapa peristiwa Kanjeng Nabi Muhammad itu bener-bener ketok basyariah, ketok menungsane. Contoh nggih. Nate Kanjeng Nabi Muhammad nggih, nate Kanjeng Nabi Muhammad niku salat ning gone Masjidil Haram, dekat dengan Ka'bah. Pada saat itu Abu Jahal sudah punya tekad, engko nek Muhammad salat tak idei gulune. Saking kejine Abu Jahal. Lah pada saat itu ternyata ketepaan Kanjeng Nabi niku salat dekat Ka'bah. Abu Jahal ngerti. Akhirnya Abu Jahal gawa jeruan unta. Kan usus dan seterusnya itu. Tek gawa Abu Jahal tek brekno ning gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah pada saat itu karena memang kondisi orang Islam itu belum kuat, tidak ada satupun orang Islam yang berani melawan Abu Jahal. Sama sekali tidak ada yang berani melawan Abu Jahal. Satu-satunya orang Islam yang berani terhadap Abu Jahal itu Sayyidah Fatimah. Padahal pada saat itu Sayyidah Fatimah itu masih kecil. Jadi kotoran nggih, jadi jeruan-jeruan unta sing nempel ning gone awake Kanjeng Nabi iku sing ngresiki Sayyidah Fatimah. Di saat seluruh sahabat gak ada yang berani, itu satu-satunya wanita yang berani adalah Sayyidah Fatimah. Diresiki, orang nerima diresiki tok. Abu Jahal dipisui. Ya, jadi sampai nek pengen ngerti Sayyidah Fatimah tahu misui ta ora? Pancen tahu misui. Bahasane ulama ya sabat, nggih. Sayyidah Fatimah misui Abu Jahal. Tapi aja sampean tiru, soalnya sing sampean tiru mesti pisuane tok. Ora tepat sasaran, ngono lho. Nduk, ono wong kok sampai menghina Kanjeng Nabi seperti itu, cara tipatane kan angsal pancen. Apa meneh sekelas apa? Misui. Jadi pisuane Sayyidah Fatimah itu tepat sasaran dulu.
Kriminale kita, dosane kita, maksiate kita nek miso ora tau tepat sasaran. Tonggo apik-apik pisu, tonggo ngono. Tikus te obat akhirnya moro digunanku. Wong iku ngobat pengen nyelamet apa? Jagunge. Lah nyelametno jagungku ya apik jagunge dhewe. Iku termasuk njaga bondo. Lah dene takdir pengiran tikus sing mlayu ning gone tegale sampeyan ning gone sampeyan pancen bejone sampeyan lho ya. Aja sampeyan pisui. Ya. Umpama pangeran ngersakno nekakno tikus sak liyane sangka tegale tanggane sampeyan utawa saya sampeyan ya iso. Ya. Dadi nek pisuane Sayyidah Fatimah tepat sasaran. Dan anehnya lagi ya yang disimpulkan oleh para ulama, pada Sayyidah Fatimah itu terkenal kendel. Bisa nom ya, banget bisa nom ya. Tapi kalau Abu Jahal itu wanine luar biasa. Di saat Kanjeng Nabi meneng ora bales Abu Jahal, itu sing bales ternyata Sayyidah Fatimah. Sehingga dari perilakunya Sayyidah Fatimah ini sangat wajar ya ketika Kanjeng Nabi ngendikano Fatimah atun minni faman adaha faqat adani. Ya. Sayyidah Fatimah itu segumpal darah dariku. Sopo sing nglarani Sayyidah Fatimah ya hakikate nglarani aku. Sopo sing menyakiti Sayyidah Fatimah ya hakikate menyakiti aku. Lah Sayyidah Fatimah itu mbok piye-piye enggak ada keturunan ngantos sak mangke. Mulai sampai hati-hati. Nek karo para hamba itu hati-hati, malati iki. Monggo getahe Kanjeng Nabi. Meskipun dawuh Kanjeng Nabi itu Fatimatun bad'atun minni. Yang disebutkan Kanjeng Nabi adalah Sayyidah Fatimah. Sayyidah Fatimah itu segumpal darah dariku. Siapa yang menyakiti Sayyidah Fatimah berarti hakikate menyakiti aku. Tapi kan ada kata-kata bad'atun, segumpal darah dariku. Lah keturunane Rasulullah itu mesti nggawa getahe Rasulullah. Wong kita nek tahlilan kan ngono kowe, innama yuridullahu liyudhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. Sampeyan waca kuwi bolak-balik, tapi gara-gara ora paham artine, akhirnya ya gini ora jelas kan. Arti dari ayat itu kan sampeyan berharap kepada Allah, semoga Allah membersihkan kotoran ya, sesuatu yang dari keluarganya Rasulullah. Dan ketika kita sholat itu yuk bolak-balik maca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Lah yo ning gone sholat kita dongakno, pas tahlil yo kita dongakno, tapi bareng dalam urusan prinsip kadang partai beda terus misui para habaib. Sampean beda pemikiran betul apa-apa. Tapi aja sampai menyakiti beliau. Karena yang kita khawatirkan adalah nek nyakiti keturunan Kanjeng Nabi, engko jangan-jangan yang tersakiti adalah Rasulullah. Kan bahaya betul. Contoh diantaranya wonten peristiwa sahabat Bilal bin Rabah. Sahabat Bilal bin Rabah itu sak mantune Kanjeng Nabi kapundhut. Bilal bin Rabah niku hijrah ning Syam. Ya ning Syria, Palestina. Kalau dulu kan masih istilahnya Syam. Hijrah di sana. Saking suwene hijrah ning kono, ora tau mara ning Madinah. Ora tau sowan ning Kanjeng Nabi, ora tau ning makome Kanjeng Nabi, ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Bareng ngipi ketemu Kanjeng Nabi, tek tegur kalian Kanjeng Nabi, mahadal jafa. Kenapa awakmu ninggalno aku? Ya, sahabat tek tegur Kanjeng Nabi dengan bahasa mahadal jafa. Kenapa awakmu ninggalno aku? Ya spontan Bilal bin Rabah tangisan. Lah iya kok sampai tek tegur Kanjeng Nabi. Akhirnya sahabat Bilal kuwi langsung dari Syam moro ning gone Madinah. Langsung ning gone pesariane Kanjeng Nabi. Ning gone makome Kanjeng Nabi. Jadi sampai nek pengen ngerti dalile, nggih ziarah kubur ku oleh ta ora jelas oleh, nggih. Iku sahabat Bilal. Nggih. Akhirnya sahabat Bilal ziarah ning gone Kanjeng Nabi, ning gone sareane Kanjeng Nabi. Pada saat ning gone persariane Kanjeng Nabi niku sahabat Bilal tek suwun kalian Sayyidina Abu Bakar kalian Sayyidina Umar. Tek suwun kon adzanne. Nggih. Tapi sahabat Bilal berani menolak. Karena yang meminta adalah Sayyidina Abu Bakar kalian Sayyidina Umar. Berani menolak. Kenapa kok nolak? Karena sahabat Bilal itu agar tekan wa asyhadu anna Muhammadan mesti ora iso nerusno, mesti tangisan. Karena ingat kenangan-kenangan terindah bersama Rasulullah SAW. Karena berulang kali ya, kadang Kanjeng Nabi ditangani sahabat Bilal. Kadang sahabat Bilal sing ditangani Kanjeng Nabi. Nek wayahe salat ya. Lah kenangan-kenangan seperti itu senantiasa membayangi
sahabat Bilal. Angger adzan kok tekan wa asyhadu anna Muhammadan mesti ra iso nerusno. Tangisan. Yo ra iso nerusno kuwi. Saya bayangno ono wong nangis guru-guru mbok takoki, "Kowe kenapa?" Ya malah nangis nggih. Terus malah apa? Nangis. Lah ketika Abu Bakar dan Sayyidina Umar itu meminta sahabat Bilal untuk adzan, sahabat Bilal berani menolak. Kemudian datang Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Sayyidina Hasan ini peramaan bagian dhuwur itu mirip Kanjeng Nabi. Nggih, mirip Kanjeng Nabi. Sing Sayyidina Husain bagian ngisor. Nek praupane Sayyidina Husain ini mirip Sayyidina Ali. Mulane sampai ana gojlokan. Nggih. Sayyidina Hasan ini putrane Kanjeng Nabi. Sayyidina Husain putrane Sayyidina Ali. Karena nek delok praupane Sayyidina Hasan mirip Kanjeng Nabi, sing Sayyidina Husain mirip Sayyidina Ali. Lah pada saat wonten Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain ngomong kali Bilal, ngaturi supaya sahabat Bilal itu kersa adzan. Nggih, kersa adzan. Akhirnya sahabat Bilal gelem ra gelem yo ngiyani. Karena yang meminta adalah putune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang dikhawatirkan oleh sahabat Bilal adalah engko nek permintaane putune Kanjeng Nabi kok tak tolak, aku kuwatir sok ben ning gone akhirat aku ditolak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane hati-hati karo keturunan Kanjeng Nabi. Nek beda pemikiran silakan nggih, tapi aja sampai menyakiti keturunan-keturunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa malih wonten hadis inni taraktum fikum amraini lan tadillu in tamassaktum bima. Ana rong perkara awakmu kabeh yakni umat Kanjeng Nabi iku ora mungkin tersesat selama dua perkara iki sampeyan cekeli. Siji kitabullah, sing nomor loro wa itrati. Siji kitabe Allah yakni Al-Qur'an, angger sampeyan cekeli tenanan, maksudnya cekeli ora kok gowa-gowa netang-neteng boten. Cekeli maksudnya sampeyan pahami ngamalno. Nggih, iku maksudnya apa? Cekeli. Sing kedua wa itrati, keturunanku yakni keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Mulane keturunan Rasulullah iku barokah tenan, nggih. Barokah tenan, nggih. Kula ningali saestu mbamun nek karo keturunan Rasulullah iku hormati luar biasa. Nggih, hormat luar biasa. Meskipun cilik-cilik hormat luar biasa. Nggih. Kita niru ngono wis kangelan, lagi niru ngono niku kangelan. Apa meneh ngamplopi barang malah tambah kangelan. Astu nggih. Hormat luar biasa karo keturunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Meskipun kadang dalam beberapa hal itu beda pemikiran nggih, tapi yang jelas untuk hormat kepada keturunan Rasulullah adalah sebuah kewajiban nggih. Terus di samping niku nggih wonten ayat Al-Qur'an yang menyatakan Kanjeng Nabi ku hanya meminta kita iku seneng ning gone keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki adalah sebuah kewajiban, seneng keluargane Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi itu sudah memberikan banyak terhadap kita. Bahkan dalam urusan warisan harta mawon niku Kanjeng Nabi ora kanggo keturunane. Jadi wonten peristiwa di mana Kanjeng Nabi niku kapundhut. Iku Kanjeng Nabi isih duweni bondo. Bondone Kanjeng Nabi pada saat itu dibawa Sayyidina Abu Bakar. Sayyidah Fatimah pirsa nek bondone Kanjeng Nabi sing tinggal Kanjeng Nabi isih digawa sinten? Abu Bakar. Sayyidah Fatimah iku langsung marani Abu Bakar. Endi? Cara istilah Jawa endi duwite Kanjeng Nabi? Akhirnya Sayyidina Abu Bakar matur ning gone sinten? Sayyidah Fatimah. Sayyidina Abu Bakar menukil sebuah hadis, nahnu ma'asyiral anbiya la nurisu dirhaman wala dinaron walakin nuwarisul ilman. Faman akhadaha bihad faman akhadha bihadin wafir. Kanjeng Nabi nanti ngendikano, kami komunitas para nabi itu tidak mewariskan dinar, tidak mewariskan dirham. Artinya dalam urusan keuangan, ekonomi, duniawi itu tidak saya wariskan. Yang saya wariskan adalah ilmu. Barang siapa yang mengambil ilmu berarti dia sedang mengambil warisannya. Dari hadis itu spontan Sayyidah Fatimah itu paham, oh ternyata Kanjeng Nabi ninggalno duit itu ora kanggo keturunane, tapi kanggo wong Islam. Mulane duit te Kanjeng Nabi sing tek gawa Sayyidina Abu Bakar iku akhirnya masuk ning gone kas negara yang akhirnya dimanfaatkan oleh seluruh orang Islam. Iku duwite Kanjeng Nabi. Ora kanggo keturunane padahal ono Sayyidah Fatimah, ono Sayyidina Hasan Husain, tapi semuanya itu untuk orang Islam.
Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Walamu. Maulaya